Māori Language, Te Reo Māori Bill, second reading. Speaker. The Honourable Te Ururoa Flavell. Tēnā koe Mr Speaker i te kaikorero te whare e mōtini ana ahau kia pānuitia te pire mō te reo Māori mō te wā tuarua. Hei tīmatanga kōrero māku, me pēnei te kī, Tuia i runga, tuia i raro, tuia i waho, tuia i roto, tuia i te here tangata ka rongo te pō, ka rongo te ao. Tuia i te muka tangata e takia mai i Hawaiki nui, I Hawaiki roa, Hawaiki pāmamao, te honoi wairua ki te whai ao ki te ao mārama. Ko ia rā e rongo, whakairia ki runga tūturo whiti whakamaua kia tīnā, tīnā hui e, i tāiki e. E te kaikōrero o te whare, i a, i a tātou e kōrero nei mō te mana o te reo Māori, Me whai wāhi au ki te tuku kōrero ki te hunga kua ngaro atu i te tirohanga kanohi i ngā rā tata kua hipa ake. Ko tā Tākuta Ranginui Walker tērā, ko Tāhuna Minnick tērā, ko Roger Aranui tērā, arā noa atu wētahi. Engari me whai wāhi au anō hoki ki a Erima, te toihau o Te Taura Whiri Te Wā i a ia. Haere koutou ki tua o te o Paerau, whakangaro atu rā, kia tātou te hunga ora, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. E te kaikōrero o te whare, i roto i tāna kauhau ki te whare pāremata nō te marama o Hōngongoi, te tau 2014, i te wā i mōtinihia ai te pānui tuatahi i te pire nei, Nā taku rangatira, nā Hōnore Tā Pita Sharples, arā, ko te Minita Whakawhanaketanga Māori i taua wā, te kōrero mō te reo Māori me tana kī ake, he taonga mā ngā iwi, mā ngāi Māori hoki, he āhuatanga whakahirahira hoki o te ahurea o Niu Tīreni. I kōrero ia mō te heke haere o te ora o te reo i te rautau 20. Mō te tau 1900, he tata ki te 1% te tokomaha o ngāi Māori i kōrero i tō rātou ake reo. Hoi anō, i ngā tau 70, ka whai i muri mai, i tino heke, i tino heke iho tēnei ki te āhua 20%. I taua wā, he kaumātua te nuinga o te hunga kōrero Māori, ā, i te tāmatemate haere rātou. I whakapaetia ka mate te reo Māori. I ohorere a Ngai Māori. Ehara mō te āhua mamate o tō rātou reo anake, engari mō tō rātou āhua anō hoki, me kī, ko tō rātou tūranga, tō rātou nohanga, tō rātou mana hoki i runga tonu i tō rātou ake whenua. Arā hoki te āhua o te mimiti haere, ā, haere ake nei. Māna ka mahia ētahi panonitanga nui whakaharahara. Ko te puāwaitanga Māori te urupare i tīmata ai i taua wā, ā, kua pērā tonu tae rā, tae noa mai ki nāianei. Ko te whakaora me te whakarauora i te reo Māori tētahi wāhanga whakahirahira o tēnei puāwaitanga. Nā te Māori Language Act tau 1987 i whakamanatia ai e te Karauna te reo Māori hei taonga mā ngā iwi, mā ngāi Māori hoki. I whakaū ai, i whakaū ai hoki te reo Māori hei reo whaimana ā-ture mō Niu Tīreni. Kua kitea e tātou te whakatūnga, te tipu hoki o ngā kōhanga reo, o ngā kura kaupapa Māori, o ngā wharekura, ināianei hoki, ā, o ngā wānanga kei te taumata mātauranga matua. Kua wātea ake te ako i te reo Māori i roto i ō tātou kura auraki, i ō tātou whare wānanga, me ngā kura mātauranga matua, matua kē atu. Arā hoki ngā reo irirangi ā-iwi, ngā reo irirangi Māori hoki, ko te whakaata, ko te pouaka whakaata Māori i whakatūria hei whakarato, hei whakapāho hōtaka ki te reo Māori. Hoi anō, Ahakoa wā tātou karawhiunga hei whakarauora ake i te reo, he āhua tokoiti tonu te hunga e uru ana ki roto i ēnei kaupapa. He urupare te whakapuakitanga o tēnei pire i te tau 2014 ki te whakaaro he mea whakatīna te Māori Language Act tau 1987 hei tautoko i te whakarauoratanga o te reo. Ko te aronga o te pire i whakapuakina atu ai, he whakaū i te mana o te reo Māori hei taonga mā ngā iwi, mā ngāi Māori hoki, hei reo whaimana ā-ture mō Niu Tīreni. Ka whakatū tēnei i a Te Mātāwai hei hinonga ā-ture motuhake kia tū hei kaiārahi mā ngā iwi, mā ngāi Māori hoki i roto i tā rātou mahi hei kaitiaki mō te reo Māori. E te kaikōrero o te whare, ināianei ka huri au ki te pire i whakahokia pūrongotia ai e te Komiti Take Māori. Me pēnei te kī kāore i tere mārika te rerenga o te pire mā te tukanga komiti kōwhiri, engari arā anō ētahi tino take i pēnei ai. Tuatahi, nō te marama o Hōngongoi te tau 2014 i whakapuakina, i tukuna atu hoki tēnei ki te komiti, nō mua tata mai i te pōtitanga ā-motu i te tau 2014. Nō muri mai i te pōtitanga, nō muri hoki i taku whai haepapatanga mō te pire, i pīrangi au kia mārakerake taku titiro anō ki te pire. Nā tēnei i whakatū ai au tētahi rōpū tohutohu reo Māori ki te whakaaroaro mehemea me whakapai ake, me pēhea rānei te whakapai ake i te pire. Kei konei wētahi e noho nei ki runga ake nei. Nā te tāpaetanga i tukuna mai mā te tukanga komiti kōwhiri rātou i whai pānga ai i roto i taua mahi. Inā rā, i pīrangi au kia tūturu te kitea o te haepapatanga o te Karauna ki te whakamarumaru, ki te toko ake, ā, ki te toko ake hoki i te whakarauoratanga o te reo Māori. I tuku pūrongo mai te Rōpū Tohutohu ki a au i te marama o Pipiri i tērā tau, ā, I mārohitia ai tētahi tauira hou i takea mai i tētahi ngātahitanga ā-mahi i waenganui i te Karauna me te iwi Māori. I tēnei wā, e te kaikōrero o te whare me whai wāhi au ki te mihi ki taua rōpū, otirā ki ngā kaimahi o Te Puni Kōkiri, ā, kei te, hei te pānuitanga tuatoru pea au whakawhānui atu i taku mihi ki a koutou kei aku rangatira, koinei te mihi o te ngākau ki a koutou katoa, mō te papai o ngā mahi kua oti nei i a koutou, i a tātou. Mister Speaker, i, i tūtohu tana pūrongo, ā, tā, tā taku komiti tāku e kōrero nei, kia āta whakamāramatia ngā mahi motuhake a te Karauna, a te iwi Māori hoki, kia whāia ngātahitia ai he putanga pai ake mō te reo Māori. Nō te marama o Whiringa-ā-nuku i whakaaetia e te Rūnanga Kāwanatanga ngā whakahounga i takea mai i tēnei pūrongo, ā, i tēnei pūrongo ki te pire, i whakaurua ēnei hei tūtohinga ki te Komiti Take Māori. E te kaikōrero o te whare, kei te harikoa ahau ki te kī atu kua taunakitia e te Komiti Take Māori ngā panonitanga ki te pire, ā, he ngākau tapatahi tā rātou mō te uru, ā, mō te whakauru i ngā whakahounga katoa. Ka mihi au ki te, ki te tika, ā, ka mihi au he tika, ka mihi ki a koutou ka tika, e hoa mā, ā, ki ngā mema o te Komiti Take Māori mō tā rātou mahi, Ko tā koutou mahi i te roonga o te tau ko taha ake nei, e hoa mā, ka nui te mihi. Ko te hua o tēnei, kua whakakahangia te pire i whakahokia pūrongotia atu ai, ka whakatau tēnei i te tāpaetanga me te ū tonu a te Karauna me te reo, ki te reo Māori, Mā tēnei, mā tēnei te Karauna, ngā iwi hoki, a Ngāi Māori hoki e here ai ki te mahi ngātahi. He mahi, He he haepapatanga a hoki tā tēnā, tā tēnā mō te reo Māori. Hei tuatahi, hei tuatahitanga whaiwhai hītori, kua whakahokia pūrongotia atu te pire nei hei pire reorua. Koinei te pire tuatahi ka whakamanatia ki te reo Māori, ki te reo Pākehā hoki, ā, ki te ara ake he tohe, he raruraru rānei i waenganui i ngā whakaputanga e rua, ko te whakaputanga Māori tērā ka tino whāia. He mahi tika, ā, ko te ko te Pire mō te Reo Māori te pire tuatahi o tōna momo. Kia kawea pēnei i roto i tēnei whare tae atu ki tōna whakaturetanga. Ka paku kōrero au mō tēnei, mō, mō ētahi o ēnei whakapanonitanga. Tuatahi, ka tū a Te Mātāwai hei, hei ranga, hei ranga tōpū ā-ture motuhake e mahi ana mā ngā iwi, mā Ngāi Māori hoki, kia tū hei kaira, kaiārahi i roto i te mahi toko ake i te reo, i te ora o te reo me te mauri o te reo Māori, mō ngā iwi, mō Ngāi Māori, mō ngā hāpori hoki. Hoi anō, mā te rerenga aronga, ā, kei roto i te pire e tohu, e tohu, e tohu kaha i tōna hononga, ā, ki te Karauna. E tutuki ai tēnei mā te āta tohu ki te oranga hoki o Te Mātāwai, he tautoko, he whakamōhio atu, he whakaaweawe hoki i ngā kaupapa Karauna, Karauna hei whakamarumaru, hei toko ake, hei whakarauora ake i te reo Māori. Ka whakamana ā-ture te pire i ētahi rautaki reo Māori hou e rua. Nō te Karauna te haepapatanga mō tētahi, arā, ko te Maihi Karauna, e hāngai atu ai ki ngā take ā-motu. Nō nā iwi, nō nā Ngāi Māori hoki te haepapatanga mā Te Mātāwai mō tērā, mō tērā atu, arā, ko te Maihi Māori. Ka hāngai tērā ki ngā whāinga, ki ngā kaupapa here me ngā take whai pānga ki ngā iwi, ki ngā hapū, ki ngā whānau, ki ngā hāpori hoki. Ka tū tonu Te Taura Whiri i te Reo Māori me Te Māngai Pāho hei hinonga a Karauna, engari tokotoru ngā mema o ngā mema o ngā mema tokotoru ngā mema o ngā mema poari tokorima o ia hinonga ka tīkina mai i ngā tautapanga a Te Mātāwai. E te kaikōrero o te whare, kei te harikoa au e pā ana, kei te harikoa ahau e pā ana ki te pire i whakahokia pūrongotia ai, kua whakaritea hoki tētahi pepa ota tāpiri mā te komiti o te whare katoa. Ko te whāinga o tērā, ko te whakatika i ētahi āhuatanga rerekē i roto i ia whakaputanga reo o te ture, he take iti nei, engari he whakahounga, he take mātanga hoki te āhua o aua whakahounga. Hei whakakōpani taku kōrero e te kaikoro o te whare, ka tāpae atu au i tēnei pire ki te Whare Pāremata hei wetewete, me te mihi anō rā ki tēnā, ki tēnā o tātou i tēnei rā. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa.